Kwraksalo vehicle checking khlaimani jorao buphangni lok twijak TR01 AA 1667 marini khungsa Bolero malkhungno kasukha Bamatia outpost ni police, phiyaba kebono romani koktwma kwrwi. Salbrumni haikhe kwraksalo Taltola Binodoni cha bagan lamprao vehicle checking o achukmani Bamatia outpost ni police. Abo hai jorano Chechurita bwkhakni phainai TR01 AA 1667 marini khungsa Bolero malkhung phaimani. Bolero malkhungo twijak bijra lok buphang. Phiyaba Bamatia outpost ni police rokno phunugwi manliya kaisa nangmani swi bwlai. Aboni bagwi o malkhungno kasukha police. Aboni yagulo Bolero malkhungno Bamatia outpost o twlangwi thangkha police rok. Phiyaba patimungo kebono romani koktwma kwrwi. মানে কত পরিমাণ? এটা কোনো বৈধ কাগজপত্র নেই, লকগুলো আছে। এটা কোথা থেকে এসেছিল গাড়িটা? রাইজিং ত্রিপুরা।